Kochani moi, kiedy sędziowie bandyci w Szczecinie powiedzieli, że nie mam prawa być syreną podczas legalnej demonstracji i dali rozkaz do policjanta mnie chroniącego, bo mnie policja chronić ma, a nie bić, bo takie jest dobro konstytucji, ja wykorzystuję je w 100%, w 1000, więc nic nie mogą zablokować. Oni nic już nie mogą. Oni mogą tylko szczekać, oszukiwać, kłamać w mediach. Oni mogą puszczać sygnał implodujący system nagłaśniający, aby zakłócać. Oni mogą nasze strony blokować w systemie Wi-Fi miasta. Oni atakują w ciągu dnia 40 milionami botów nasze witryny internetowe, nasze serwisy. Jak się nas boją? Jaka potęga mediów? 40 milionów ataków dziennie. O czym to świadczy? Kochani, podam wam teraz 3 elementy w Polsce, co się dzieje. Po czym można rozpoznać, że tą bestię ujarzmiamy? Ujarzmiamy edukacją, informacją. Ale z bestią okupacyjną walczy się zbrojnie, kiedy trzeba. Na razie mówimy grzecznie. Łajdacy, rozliczymy was! Bójcie się z suwerena narodu! Bo kiedy dojdziemy do tego, że będzie nas mordować, zabierać dzieci, a będziemy o tym wiedzieć, chwycimy za broń! Po to założyłem Polski Ruch Oporu Narodowego w lipcu tego roku, bo w tym kraju jest okupant! I dzisiaj im grzecznie mówię, wasza władza się kończy! 3 są elementy końca tej władzy. Pierwszy, w tym roku zaczęto budować mur pod Sejmem. Mur betonowy, 2-metrowy. Na jego wierzchołek wstawiamy 1,5 metra siatki, a na końcu drut kolczasty. Nowy Izrael. To nie Sejm, tylko Kneset w Warszawie przy Wiejskiej. Kolejnym elementem, jak ta władza się nas boi, bo zniszczyła ten naród, rozgrabiła, przejęła, zniszczyła, rozszabrowała, że oni nie chcą puścić władzy, ale co oni poradzą na 40-milionowy naród, na ten tłum? Czy ten mur im pomoże? Zwariowali do reszty. Kochani moi, drugim elementem, co się dzieje z tą podłą władzą, tymi skrytobójcami, bandytami rządzącymi, tymi organizacjami, partiami i tak dalej. Drugi element stanowi, że poseł, senator ubiega się dziś o broń, bo mówi tak w mediach: już nas nie ochroni BOR, policja, wojsko. Oni dziś chronią Piotra Moskwę. No to mamy się czego bać. Dawajcie nam pozwolenie na broń, chronimy siebie i rodziny, bo oni wiedzą, że naród już zdeterminowany tą władzę im odbierze. Stanie obywatel przy obywatelu, nie partia, nie organizacja, bo to trzeba zdelegalizować, otworzyć nowe środowiska, nowe organizacje, powołać nowe ochronne związki, nowe partie i do wysprzątanego z tego ścierwa parlamentu włożyć polskich ludzi, z polskich uczonych, ekonomistów, gospodarzy tego kraju, aby ta Polska była zarządzana przez Polaków. To hańba, że do tej pory nie mogliśmy do tego dojść, ale dzięki temu, co robimy, do tego dojdziemy. Kochani moi, trzecim elementem tej łamigłówki, widocznej wszędzie, w zeszłych latach, w zeszłym roku mianowicie, mieliśmy walkę młodzieży, dorosłych o blokadę ustawy pomocniczej obcy w wojsku. Dlaczego? Bo skoro nas nie będą bić Polacy, wojsko, żandarmeria, ich ochrona, to trzeba wziąć bandytów, tak jak na Ukrainie. Berkut, mafię kolejną, zbirów, aby Polaków tłumić, jak się podniosą z kolan. To znaczy, że się tak boją, że muszą wołać obcych. Ale kochani moi, czy ci obcy przyjdą, skoro dziś w Stanach Zjednoczonych, USA, Ameryce, generałowie odpowiedzieli posłuszeństwa Obamie, generałowie odpowiedzieli posłuszeństwa Merkel. W wielu krajach tej natowskiej Unii, tego łajdactwa, aresztują oficerów, którzy się sprzeciwili bandyctwu, napadaniu na innych krajów, oszukiwania przez media, tym ścierwomediom głównego nurtu. Ci ludzie wiedzą, że giną, bo świat dostaje świadomość, informację, edukację. Dziś, kochani, wyłączcie ścierwomedia pod nazwą. Aj, kochani moi, trochę się zaciąłem, ale to na tym polega, że ja tego nie czytam, tylko mówię z głowy. Włączcie dzisiaj ścierwa do Michnika, wer Arona Schachtera, gówno prawdę nazywaną, bo to są media kiszczakowe, żydokomunistyczne, biorące umysły,
do pilotowania społeczeństwa. To nie są media polskie, to są sionistyczne, łajdackie, masońskie Brukseli i Izraela. Izrael dziś kieruje amerykańską armią, za plecami dokonuje rozbiorów narodów, rabunek ropy, surowców mineralnych i mówią, że oni dyktatury likwidują. Nie, to oni wkładają rządy marionetkowe, mordując przywódców tamtych narodów. I o tym musimy wiedzieć. Kochani moi, każda prawda ma to od siebie, że zawsze wyjdzie na jaw. I o tym dokładnie wiemy. Ja szanuję ludzi uczciwych i uczciwego Niemca i Żyda i Rosjanina i nie dam powiedzieć to nikomu, że dziś na granicy naszej, przy granicy stoją Rosjanie. Do tego te ścierwomedia o tym mówią, bo oni nas chcą wrobić wojnę, aby swoje zbrodnie wszystkie zresetować. Tak się resetuje komputer, żeby nie było żadnych danych, żeby się schować znowu, przeczekać i uderzyć. To jest sposób na to, aby nas do zbrojnej krucjaty masonów, faszystów, faszystowskiej Unii dawać to rzekome prawo, pokój i bezpieczeństwo, a właściwie robić zamach. Proszę Państwa, dziś Putin słusznie mówi, włączyłem wam hamulec. Zatrzymaliście się na Ukrainie i powiedział słusznie. Dlaczego się mówi dziś, że Putin odebrał Krym? Kochani moi, zwróćcie uwagę na historię. Od XVIII wieku na Krymie stacjonuje flota czarnomorska rosyjska. To czyj jest Krym? Czyj jest Krym? NATO, Ukrainy czy Rosji? To, że Chruszczow dał tam 60 lat temu bodajże w prezencie po pijaku, jak Jelcyn czy też Breżniew rozdawał swoje ziemię, to dziś dobrze zrobił Putin, zabierając z powrotem to, co jego. Dlaczego? Aby tam nie było NATO. To prosty wniosek. Skończyłaby się flota czarnomorska. Kochani, kto by na to pozwolił? Kto by na to pozwolił? Ja też bym zrobił to samo na miejscu Putina. Chwała jemu za to, że jest takim człowiekiem godnym Rosji. Nieważne, jaki był wcześniej, ale dziś to chluba dla Rosji, że on odebrał swoje, aby nie wynajmować Krymu pod swoją flotę i żeby mieć na okrągłą widoczność, jaki bandyta z USA czy z Zara do niego idzie. Czy ONZ-owskie, czy inne. Kochani moi, to jest przywódca. I tak każdy przywódca musi dbać o swój kraj. A te ścierwomedia, TVN, Polsat, komuniści z telewizji Polskiej Radia mówią nam, ruskie stoją, zaraz na was uderzą, a tam się krzywda dzieje Ukraińcom. Proszę Państwa, po wojnie NKWD-owcy, czyli Żydzi z sowieckiej armii służący w NKWD, mówiąc krótko, służbach specjalnych, mordowali Polaków strzałem w głowę. Mordowali naszych ojców i dzieci, a nam mówili, że walczą z bandytami, kiedy walczyli z Armią Krajową, z żołnierzami podziemia, z żołnierzami wyklętymi. Taka jest prawda. Dziś podobnie mówią o Ukrainie, że tam są separatyści, bo ci separatyści to są patrioci, nacjonaliści Ukrainy, którzy walczą o swój kraj, aby żaden banderowiec, okupant SS Galicjan nie zrujnował im kraju. Nie zrobiła tego samego, co z Polską. Co dziś mamy? Co nam zrobili łajdacy przez ćwierć wieku? Czy nas wykończyła komuna? Czy Związek Komunistów z żydomasonerią udającym Polaków? A kim jest Kaczyński? Przywódcą żydoprawicy, organizacji żydowskiej w parlamencie. Mówi, że jedna prawica, inna być nie może. Tak jak partia PZPR, jedyna słuszna. Kochani moi, my to znamy. I dziś ten głos Polski mówi wam tutaj we Wrocławiu, co jest prawdą. Odrzućcie te media, włączcie myślenie, nie dajcie sam pilotować. Nie dajcie się miażdżyć terroryzmem medialnym. Mówcie swoim dzieciom, rodzinom i wnukom prawdziwą historię Polski. Ocalicie nas, nasze pokolenia, a państwo będzie silne jak potęga na wieki. Nasze państwo to ponad 1000 lat, a co Izrael, który powstał po wojnie formalnie jako sztuczne państwo. Kim ono jest wobec Polski? Możemy je wdeptać w ziemię. Kochani moi, dziś prawda mówi głosem. Bóg, honor, ojczyzna. Nie szatan, demon ciemności z dni zna. Uprzątniemy cię, szatanie. Uprzątniemy cię z instytucji, z sądów. Uprzątniemy cię z mediów. Nie będą nam dzieci, które mówią
że są dziećmi cywilnymi, działały w Radio Z i w innych telewizjach czy też radiach. Nie będzie resortowych dzieci i nie będzie sąd mówił, tą twarz publikujemy, a tą nie. Opublikujemy wszystkie gęby tych łajdaków, bo są urzędnikami i zgodnie z konstytucją mamy prawo powiesić każdego podobiznę. Pchałeś się na urząd? Powiedz, kim jesteś, łajzo. Kochani moi, my dziś mówimy głosem Polski. Mój język jest okrutny, bo z bandytami trzeba rozmawiać w ich języku. Wtedy zrozumieją. Oni nie rozumieją. Przepraszam, dziękuję, pomóż mi, mam źle. Czemu mi zabrałeś dziecko? Jestem rodziną biedną. Tych handlarzu rodzinom dajesz swoim kolesiom, rodzinom zastępczym, Żydom, Niemcom nasze dzieci, dostając 2000, a niszczysz polskie rodziny. Ty łupieżco, ty pijawko, jesteś bandytą, zbrodniarzem. I to trzeba im mówić. Mówić i jeszcze raz mówić. Wtedy bandyta zaczyna ludzkim głosem mówić i mówi, panie Piotrze, będziecie nas wieszali? Nie! My jesteśmy chrześcijanami. Będziecie widzieli kraty na dożywocie do końca życia, a jak będziecie mieli większe wyroki, to po wyroku biorę w jedną stronę. Do Izraela, do USA, do Ameryki, do Niemiec. Koniec, skończyło się. Tu jest Polska, tu polski naród rządzi i będzie rządził. Nikt tej historii nie zmieni, bo my to historia, potęga i kultura, język, ekonomia i siła tego, że dziś dzięki edukacji, prawdziwej historii, naród znowu odzyska siłę jako gospodarz będzie mógł stanowić ekonomicznie i gospodarczo. Znowu stanie się potęgą stoczniową, hutniczą i inną. Odbudujemy flotę. Dlaczego? Odbierzemy im majątki zrabowane, skonfiskujemy i będziemy od tego odbudowywać z tych środków, bo te pójdą na skarb państwa i odzyskają prywatni właściciele. Bo ta hańba narodowa nie może trwać. Nie może być tak, aby nas gnojono i mówiono, że tu będzie Judo-Polonia. Niedoczekanie wasze pasożyty! Iluminaci i masoni! Faszyści, kolaboranci i zdrajcy! Sprzedawczyki! Byście zrobili to samo z Polską, co pierwszy Sejm Polski! To wam dziś mówię z tego miejsca. I was się nie boję, bo moim orężem jest wiara w to, co robię. Bóg, Syn, Jezus Chrystus i Duch Święty jako moc. Jestem chrześcijaninem, jestem przedsiębiorcą, zniszczonym dziennikarzem, pokonanym przez łajdackie sądy rodzicem, ale to się zmieni. Nie pozwolę, aby każdy mógł pójść i pieczątką sądową odebrać dzieci rodzinom wytypowanym, dziennikarzom czy też biednym. Aby te klany miały pracę, aby ich instytucje funkcjonowały. Ja je zdelegalizuję dekretami bez Sejmu. I tak będzie, jak powiedział po wojnie. Dekret, dekret, dekret. I nie macie nic do gadania. Faszyści, rasistowscy, łobuzy. Nie macie nic do powiedzenia. Rozwiążemy was Sejm w Kibirimater, organizacje i partie. I będą dekrety. Będziemy was zamykać. Niższą rangą policjanci, funkcjonariusze was zamkną jak ludzie Piłsudskiego. Będzie to samo, zobaczycie. Przekonacie się, co będziemy robić. Dziś mówimy wam, precz od naszych rodzin, precz od naszych dzieci, od naszych majątków, domów, ulic, gospodarki, przedsiębiorstw. Dziś mówimy wam, skończyło się wam w Polsce. Żadna łajza, kolaborant, zdrajca nie ma miejsca w tym kraju i mieć nie będzie. Kochani moi, jako dobry mówca, ktoś kiedyś powiedział mi w Ameryce, panie Piotrze, cholera jasna, pan lepszy jak Fidel Castro. Zgadza się, może tak być, a nie musi. Nie będę się przechwalał. Jestem pisarzem, dziennikarzem, publicystą. Zdołali majątek. Nie mogę wydać swoich książek, które wydawałem w Stanach, w Kanadzie przez lata. Współpracowałem z różnymi ludźmi, między innymi Steve'em Jobsem, który wynalazł Macintosha. Proszę państwa, moje neurony internetowe chciano mi zabrać, czyli unerwienie internetu. Za tą technologię 16 razy próbowali mnie zabić. Dziś, ponieważ o tym mówię, głoszę przez swoje media. Oni dziś nam mówią, strzelimy w jego rodzinę, przestanie mówić, przestanie głosić, przestanie pisać, przestanie cokolwiek robić dla Polski. A już tym bardziej wielce protesty, aby ludzi podnieść z kolan.
Nie, ja wam mówię, mnie to zagrzewa do walki. I czym więcej mnie dociskacie, darmozjady, pasożyty, pijawko antypolska, to ja będę jeszcze mocniej działał, z większą determinacją i pokona was naród polski. Za chwilę wam powiem, co ich pokona i usłyszycie pieśń Zwycięży orzeł biały. Słuchajcie, moi kochani, tej pieśni. Dziękuję, będzie kolejna przerwa. Muszę się napić i chwilę odpocząć. Teraz będzie piękna muzyka. Dziękuję. Staj będzie miasto, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Tu nie ma Knesetu, tu nie ma żydowskich sądów i wam mówię, że wasz czas się skończył. Każdy z was, kto ma dziś styczność z sądem i kto może mieć, jak pójdzie do sądu i pytajcie się sędziów, kim jesteście? Jak Zbigniew Kękuś z Krakowa. Pytajcie się, sędziowie, jesteście Żydami? Jak wam nie odpowiedzą, żądajcie zmiany składu sędziowskiego, abyście stanęli przed sądami polskimi, aby was bandyci, przebierańcy w togach, z łańcuchami w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej nie sądzili, nie karali, nie odbierali wam dzieci. Nie odbierali dzieci dziennikarzom, tak jak mi, za to, co mówię dla Polski, bo ją kocham. Za to, co robią od 30 kilku lat. Żeby żaden bandyta nie zabierał rodzinom biednym dzieci. Bo państwo ma chronić dzieci i rodziny, a nie rozbijać, aby sędzia Łajdak dawał rodziny do rodzin zastępczych Żydów, masonów, komunistów, stalinistów. Ograbiał rodzinę, niszczy rodzinę polską. A im robi przyjemności, ażeby struktury podsądowe typu DPS, Centrum Opieki nad Dzieckiem, MOPRy, MOPSy działały, bo to są klany genetycznie powiązane rodzinnie. Żydokomuniści, łajdacy, faszyści, stalinowscy, komunistyczni okupanci tego kraju po wojnie, siedzących pod ziemią tej władzy. Gnoją te państwo polskie. Wcześniej był najazd, agresja sowiecka, agresja hitlerowskich Niemiec, a od czasów powojennych nadal ta okupacja z podziemia państwa polskiego, instytucji mediów, zdrajców, kolaborantów, przylewczyków, łatrów, kanali, czerwonych pająków żydokomunistycznych. Dlatego dziś pytajcie już sądów, kto was sądzi, jak się nazywa sędzia. Niech poda narodowość, bo obywatelstwo to mało. Niech poda swoje korzenie, tak jak Michnik, Wel, Aaron Schachter z Gówno Prawdy Gazety Wyborczej. Jak mówi młodzież, jeżeli dziś piszemy w Google te słowa, ukaże się logo Michnika, jego komunistycznej gazety kiszczakowej, żydomasonerii, łajdackich mediów, które służą masonom Brukseli faszystowsko-żydowskiej w strukturze zastępującej faszyzm, bomby, skrytobójczej śmierci, eksterminacji narodów, nie tylko narodu polskiego. Dlaczego tak zniszczono Polskę? Bo oni wiedzą, że jak pójdzie coś, jak pójdzie ta iskra, to tylko z Polski. Dlatego musieli nas gnoić, a żebyśmy się prawie stali niewolnikami, a żebyśmy nie wstali z kolan, zaczęli mówić narodom, mamy ich wszystkich bronić. Mamy działać i mamy to robić nie tylko dla Polski i pokoleń i przyszłości, ale też mając tak potężną wiedzę, robić to na całym świecie. Dlatego w duchu tym 68 miast, zaczynając od Krakowa, 18 sierpnia podobny protest przed pomnikiem Adama Mickiewicza, kolejny protest w Warszawie 7 września, kolejny protest 13 września w Poznaniu i to już 4. protest przeciwko bezprawiu sądowemu, bezprawiu łajdackiej władzy, przebierańców i przeciwko wojnie. Dziś, kochani, oni wywołują wojny, rewolucje, drukują pieniądze. Oni myślą, że co? Że my nie wiemy, że pieniądze to papier
przedrukowany bez wartości. My te pieniądze wirtualne bez pokrycia możemy im zakręcić. Ich banki padną na mordę od razu. Ale narody, które wiedzą o tym, jak to zrobić, mogą to zrobić w każdej chwili. Dlatego zginął John Kennedy. Dlatego ginęli prezydenci w Stanach, bo oni przejęli władzę nad pieniądzem. Dziś musimy wiedzieć, że mając tak potężną wiedzę, możemy zakręcić im dopływ nie tylko pieniędzy, ale władzy. Narody uświadomione mogą żądać niepodległości. Żaden naród nie chce być zniewolony. Dlatego dziś mówimy, że to, co się stało w Szkocji, to było fałszerstwo. Jak powiedział Józef Stalin, nieważne kto głosuje, ale ważne kto liczy głosy. Ponieważ mają media i władzę, mogą robić wszystko. Ogłupiać, niszczyć, podkupować, korumpować i mówić, że Szkocja nie chciała niepodległości. Myśmy tą niepodległość zdobywali zbrojnie. Po 123 latach odrodziliśmy się jak Feniks z popiołów. To jak to? Oni nie chcieli w referendum niepodległości? Czy ktoś w to wierzy? Czy Polacy w to wierzą? Kochani, to oni fałszują wszystko od skończenia wojny. To oni wywołują wojny. W tej chwili myślą, że wybuchnie trzecia. Rewolucja francuska, zburzenie Bastylii, to iluminaci, czyli oświeceni. Wyżej niż masoni. Kochani moi, oni się modlą do Mahometa, szatana. Oddają się mordom rytualnym, składają ofiary z ludzi. To są zbrodniarze na usługach szatana. Dziś mówimy, mamy wiedzę o was. Dlatego się was nie boimy. My wierzymy w Boga. Naród polski jest w dużej mierze chrześcijański, katolicki, prawosławny, baptystów, zielonoświątkowców, świadków Jehowy. To są wszystko chrześcijanie. I my się wam nie damy. My mówimy precz z satanizmem, z judeosatanizmem, z terroryzmem żydowskim, z faszyzmem żydowskim. My chcemy mieć tutaj w tym narodzie uczciwe narody innych krajów, turystów i ludzi, którzy tu będą pracować, płacić podatki, przyjeżdżać z trasach turystycznych. Nie chcemy bandytów i zbrodniarzy. I nie chcemy, żeby żadna obca nacja, naród nami nie rządził, zakulisowo gnoił narodu polskiego. Dziś mówimy wam, zdrajcy, kolaboranci, sprzedawczycy, łotry działający w podziemiu państwa polskiego, że wasz czas się skończył. Ten czas się kończy w całej Europie. Dlatego mówimy to, że żeście zmanipulowali niepodległość Szkocji. Nie ma tak, żeby narody chciały być niewolone. Każdy, kto ma prawo do niepodległości, żąda jej, albo ją zdobywa na drodze siły zbrojnej, jak to miało miejsce w Polsce. Nie damy się oszukać pseudomediom faszystowskim, stalinowskim, okupacyjnym. Włączcie telewizory, telewizję polską i radio polskie. Włączcie TVN, nie kupujcie wprost, to są służby specjalne. Nie kupujcie, nie czytajcie, nie oglądajcie TVN-u, ani żadnych ich mediów. Nie słuchajcie Polsatu, te media stworzyli masoni, Mossad, terroryści globalni. Oni mówią, że to są media polskie. Jakie polskie, pytam? Je trzeba zdelegalizować. Jak instytucje podsądowe, partie, organizacje założone przez masonów, Żydów, udające polskie partie narodowe i inne. Organizacje wywrotowe, jak za czasów Piłsudskiego. Niech powróci sanacja, uzdrowienie narodu moralnej władzy. Odbudujemy Polskę. Niech ta Polska żyje i niech będzie potęgą. Dzięki narodowi polskiemu dojdziemy znowu do potęgi, nauczając Polaków, nasze dzieci i wnuków i kolejne pokolenia prawdziwej historii polskiej. Ta historia to ponad 1000 lat, to nie kilkadziesiąt lat. My mamy potęgę, wiedzę, my mamy charyzmę. Polacy są znani z walki zbrojnej, walki w czasie wojny i obrony Polski przed najeźdźcami, okupantami. I z wami sobie
z podziemia okupantami też poradzimy bez problemów. Dziś naród polski, mając świadomość tego, co się dzieje, że leją z nas góry z samolotów, tworzą klimat harp urządzeniami o dużej mocy, generują impulsy, działają na nasze mózgi. Ci ludzie to nowocześni bandyci. Zamiast militarnie mordują nas po cichu, codziennie. GMO, gender, aby małe dzieci 5-letnie myślały, czy jestem dziewczynką, czy chłopczykiem. To taka sama teoria jak marksizm, leninizm, komunizm i faszyzm, stalinizm. Nowoczesne teorie w rękach tych samych oprawców. Kochani moi, to dziś przybrało inną postać anioła, a zwie się szatanem. Dlatego dziś mówimy, tu właśnie we Wrocławiu, aby narody się budziły, a szczególnie w tej ziemi naród polski. Nie dać się żadnym łajdakom, okupantom. Dlatego mówię im, że w lipcu 2014 roku założyłem Polski Ruch Oporu Narodowego, czyli dziś akcję edukacyjno-informacyjną, która w każdej chwili może przejść do akcji zbrojnej, do walki z okupantem. Kochani moi, dziś mówimy grzecznie, ale kiedy będą nas zabierać nasze dzieci, atakować nas systemami różnymi, blokować nam protesty, internet, uderzać w nas, zabierać nam wszystko, a szczególnie wolność, prawa konstytucyjne, chwycimy za broń i odzyskamy ten kraj zbrojnie. To będzie ostateczność. Niech oni wiedzą, że spod okupacji narody muszą wyjść. Jeżeli nie prawem i porządkiem konstytucji, to zbrojnie. Niech oni wiedzą, co czuje naród polski. Zlękany, zgnojony do bólu tragedią zniszczenia Polski, tą okupacją z podziemia, tym ukrytym stalinizmem. Kochani moi, to jest prawda, a prawda to Bóg, to światłość wiekuista, bo Bóg jest miłością, a któż to jest szatan, demon ciemności. Jako nacjonaliści kochający swój kraj, polscy, przede wszystkim stawiamy na pierwszym miejscu miłość do swojej ojczyzny Polski. Tak samo mogą to robić Niemcy, będąc nacjonalistami w Niemczech. Najpierw swoją ojczyznę, a później inne nacje. Zgodnie z porządkiem prawnym, układem i uczciwością. A kto jest nieuczciwy? Won z tego kraju. Bilet w jedną stronę i koniec. Kto będzie tu sobie robił raje podatkowe, biedronki, markety, to co my Polacy handlować nie potrafimy? Czy my nie potrafimy usług robić? Czy nie widzicie, jak nas gnoją? Nie płacą podatków. Zabierają nam kamienice, bo oni mówią, że oni tu już byli. Musimy te prawo zmienić. I to, co tu nam grabią w tej chwili łajdackimi sądami kolesi, odebrać im w majestacie prawa. Dekretami i koniec. Dekret, dekret, dekret. Po wojnie, po okupacji jest dekret. Nie ma nic do gadania. Sejm, parlament stalinowski okupacyjny. Zostaną wszyscy zamknięci, odizolowani. Oni skończą te partie, te związki, organizacje wywrotowe. Tak się kończy w normalnym kraju. Tak się kończy z okupantami. Czy oni nas najadą, czy będą wewnątrz? A najgorsza jest wojna wewnętrzna i okupant wewnętrzny. To musimy wiedzieć. Bo tu udają władzę polską, a bijają nam, Polakom, nóż w plecy za węgła. Dość tego, tej hańby. Dość tego, aby myśl polska była niszczona. Aby Polacy musieli się tułać za granicami Polski. Aby zarobić na chleb, żyć godnie. To jest hańba. Musimy to naprawić. Aby tu przyjechało 22 miliony Polaków, którzy chcą wrócić do ojczyzny. Ale do czego? Muszą dziś myśleć z nami, aby ten kraj odzyskać. Tu żyć, budować swoje domy, pracować, mieć gospodarkę. Aby w naszym kraju nie mówili nam obcy. A my byśmy nie byli niewolnikami. Dość tej szatańskiej dyktatury. Dość tej okupacji.